Hello friends, lamsogo haino hai ani YouTube channel o hinkhe ang tabo ready wngjak bazar o thana bagui mwkhwtwng rok painani ang hinkhe tabo ani nogoya baini bara o phaijak Khwlai o mano kisa doctor phunukna bagui hinkhe chwng tabo bazar thanglai ta. Ano gunda rangkha baire o hei wati si thop thop kalai mahai tong mala sa bazar thanglai tong chwng tabo hinkhe mwkhwtwng rok pailai gira ranga. 하나 내면 저거. Watwi di kamran ya. Ya itu kabur mak mi mak tang subuh tala-tala. Watwi di wes hati betul aja liya. Mu tabuk drain dakur tangkur semyang. Yang go lama kinaro school bus kanggo. Lama kotor cuanya nanya. Dia jaga buang tola jaga semua tangsu. Tu jaga ting sama kenare. Kenaro besar lengkang ăn mà một cái yang lo thấy rồi đây thế cơ nhiều lẹ waktu orang kisah pun beranya suria harus waktu baru bentuk kalau bukan misi bayi karena kisah kan sejak dong mela aku cuma tidur lagi sih ke dong ya di sentabo dal bersalai nalai jong manim pithi nalai jong terus khalai jong lai tabo hinkhe hinkhe rok phoranglai Himalaya ni desin tini hospital o kam chali abun bagai sengkhala tisi naijagui thanai dina mi khitong pai mani ko tomato siri modana lugia mo hinkhe timuthung nani mani banta buti thanda nangli meya buti kuma mak no bono yang hinkhe bazar o mikisa paitumani songna nailai jongo thauriyawi songnai tamni himale ma hangai thognang mirok sai miya aboni bagui jungjutono thokgui salasinai ta jeng mai mi songlai jongo yango sinmui box sa yang hinkhe mai box sa titus tongkho ajakawa mui songnai kodok sutin modona te lupia alu khlaiui kodok hinkhe sinmui rok munui jeng tabo yango mai khorna haka jeng tabo mai chalainai horbo thugui thangka tei video rok khlaijak tini amsa nangsinai
Ya sari baratang beras banyak pokok, tak beras banyak thali tu. Dua nak pokok situ. Kikip khulai ya dukan, nggak tan paisa. Yang kau si dukan khulai naik kerigo. Dukan khulai jak para bising. Tabu hinkhe phungni mai rok sawui ongkhorka nogobo thangsinai tei nogo thana swkang tisa hospital o thangnai chwng miya badbaki test rok khlaijaknai tongma rok tini khlainai aboni bagui hinkhe thangrana hospital o. Yango hinkhe mani blood nai tongo blood test khaina bagui angkhe tongmaio kirimani tabo hinkhe thangsinai chwng je khlaina nangmani tini khlaika tei bad baki test khlaijaknai tongo abo hinkhe tini wngliya hinkhe abo next time bo wngnai teisa phaina nangnai tei chwng khwlaio hinkhe tabuk kaitor nogo thangranai tabo hinkhe kolanpur o sopaika chanamani kisa painanai tongo. Tabo hinkhe kolanpur o gari o borok kwrwi bagui gari choliya dili oro hai. Vitamin shot wngkhe masisa meya tongsu 7 din hai rok wngwi tongkha. Watwi wawui mungo para tongthokya wngjak para ni borok rok no kwrwi kwjakmang hinkhe ba siring wngwi tongkha ta. Tabo hinkhe mai chakrana tokthai twini bai mui gwnang bo chaimaya hinkhe khokjak kwsa bagui. Hello, jotono sari kaham. Ang hinkhe tabuk charge o thangwi tongo. Jeli no sato ni sari khaiko yot ni panda khlailai hingga tabuk thangwi tongo ta. Ang jeli no khwlai ni bo phaimani ba kisa lengjak. Yang kisa wati rok bo wawui haal rok mokjak. Nokbar sip kwthang thangsiwo nokbar belai sipma bagui tini sal kisa mokjak wati o mang aboni bagui thanda bagui thanda wngwi thangma bagui kwjangwi tongkha ta. Wati boi ko pere pere phaisi tongo sati chufungrana yakpailai ang hinkhe norokbai malainai tisa tabuk hinkhe ang himgrana sati rok wngwi norok no ang chajak maise swkang ani khwsui kwsa wngwi tongo hinui mane puilao hinkhe khwchai warjakti wngmase olokhai kwsasi thangsiwo mane vitamin shot hinlaiyo ta chwng amo hai wngwi thangha ta hingkhai tabukhe vitamin shot nungui thaka hingkhe mai bo chaimaliya mosori yok bo nangmasok bo mui bo tui bo nangmaliya mui bo chaimaliya khwchai o hinkhe ba chakheno nangwi tongo. Chini nogo bithi paijak tongo do molon ahaibano ang bukhuk bisingo phulnani hinkhe selengo ta phulna muchungya ingkhe ta hamwi thangkamon dakti no hingkhe misti rok bwtui rok sil naikha modu bo silaro modu ta ungkopiya modu tongmase borok bo tongni rijaka sak saimaliya hingkhe ba tabukhe mas manliya thangnai salo balokha koyek mas ni swkang amtwui khe vitamin shot wngwi phului hammani tabuk hinkhe mas manliya hinkhe phuljakya wngwi tongkha ta hingkhe hamya wngwi tongkha 1 week rok gana nai tongkha ni omo mairok kaham khe chaimaya mai sosol rok se masa umui rok ma chaya ni kothok rok songpa no masa chaya.